হইলাম রোহিঙ্গা জাতি, আর বাঁচলাম দেশর বাতি। بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. 29 tarík Muharram, 1446, 4 tarík Agost 2024, onorár muntún házir óiyi Ruáingar solution. Ruáingar solution keéngorí óibo, Ruáingar ettefakiyot keéngorí aibó, Ruáingare keéngorí ekkán umbrellar bútore aní faribá, Ruáingare keéngorí ekkán tebelor mazé buwá goráiba, onorá bekkúnor uore yián aziya aññí aros goríyum. Zidún añárar siyasotdan ókkol asó, zidún añárar ulama alem ókkol asó, zidún añárar mufakker insán ókkol asó, zidún añárar foicáwala ókkol, akolwala ókkol asó, aññí ailla óiti, zailla óiti, murailla óiti, zidún asó bekkúnoré yián aros goríyum de. Añára hákikot nokiyá tuwai. Añára hákikotot foóñsibálla kucíc kiyá nogorí? Añárar hákikot ki? Añára ki saidde? Añára ki Arkan sáribolla saidde? Oinno oinno decór mazé ki añára setel óibolla saidde? Ki añára Arkanoré añárar zomin hísafe hásil goríbolla saidde? Ki añára Arkanor mazé hókdar boniyaré Arkanor mazé táibolla saidde? Yiánor uore aññí aziya hotá hoiyúm. Aziya onorá bekkún zidún siyasotdan asó, hátiyar parti asó, mufakker ókkol asó, elómdar ókkol asó, zidún Ruáinga koum asó, bekkúne onorá tokorir gúa fúniyaré onorá ek báiyoré arek báiye foóñsai diba. Nozanédde tararé zanai diba. Nofúnedde tararé fúnai diba. Kiyá hoilé añára tokoriban 40 bosór foijjonto zulumor mazé mubtala así de manúic. Bolki hísab goillé 43 bosór óigiyé goi. Añára zulumor mazé mubtala así de manúic. Ke 2024, 43 bosór óigiyé goi, óigiyé de. Mane, tóile añára aziya foijjonto añárar hókkan añára nokiyá sinir. Añárar hákikot ki de añára yián nokiyá zanir. Añárar rasta añára dóri kiyá nofari. Añárattú ki fonná ala nái de né, siyasot goróiya nái de né, hátiyar parti ki nuçe de né, ek hodó no, bekkún asé. Bekkún tónor baade yó añára nizoré nize bekkúne nizoré nize boro buijjí, nizoré nize dhoóñr buijjí, ettefakoré añára honó kisimor dam nodi, ettehád óibolla añára nosai, añára nizor nizor kurusi basaibálla kucíc goijjí de, nizor nizor nam hamaibálla kucíc goijjí de, hétolla añára aziya foijjonto añárar hókkor nan, añárar hákikot ki, híyanor mazé añára foóñsi nofari. En no ze? Ziba zettór alem óibou, zettór siyasotdan óibou, zettór ukil óibou, zettór ministar óibou, zettór íba MP óibou, íba yó nizor nizor faidalla báippe de, ar kissúlla no bábe. Fura ijtimaiyot zodi bábito, Allaye añáráre hámuke notizar modde foóñsai dito. En no ze? Tóile añára hákikot, hók, nizor hók ki de yíanolla no báfi, añára keéngorí nizoré nize dhoóñr manúic banaiyúm, nizor fuain-sáin keéngorí soliyúm, nizor capacity, nizor bahaduri keéngorí deháiyum, híyanor uore añára dóri accílam. Hétolla Allaye añáráre tonozzulir mazé raikké, añáráre ettefakot aitó no de, Allaye añáráre ettefak de cíyan sinibálla dó akol no de. Hétolla aziya añára bekkún, onorá bekkún sójida goró Allar hañsé. Kiyá? 83 bosór óiye hoóir. Lekin Borma gormente zulum goijjé de hoitó 8 bosór óiye hoór. Lekin 1942, onorá hísab gorí soón, 43 bosór óiye. Tóile añárar akol Allaye sáf gorí no dekíya. Añára sáf goríballa no sai de tolla, Allaye añárare híyan óito no de. Tóile onorá soón, 77 refugee, ibáre 78 hoilé hoó. 90 refugee, 91 refugee, 94, giya bekkúnore onora muntu anisón. Zidún siyasotdan ókkol guzori giyé bekkúnore anisón. Zidún alem ulama ókkol, mufakkir ókkol guzori bekkúnore anisón. Onora hákikotor mazé foóñsi faribá, añárar ham no dekí Allah yiánor mazé. Onora bekkúne bát hotó, onora bekkúnore akole solim diye Allaye, mane, tóile onora nizor family nize salor, nizor aulad ókkolore nize salor, nizor góror mazé nize hókum gorór, tóile onora zarrabor ekkána gorí báfiyaré añárar solution an ekká báfo sai. Añára kiyólla solution ói no faridde, kiyólla ettefak ói no faridde, yián ekkána gorí báfo sai. Tóile 2012 Junor 3 tarík baade lóti añí Háfez Solimullah siyasi moidanor mazé añí laimmi. Yar age lóti añí siyasot fúnitam, dekítam, lekin siyasot no goittám añí. Kiyá no goittám de? Añí yar cúñço accílam. Yar baade añár koumor hálator uore añí ki no accílam, kúc no accílam, perecan accílam. Tóile dhoóñr dhoóñr fonná ala ókkole siyasot gorér. Hétarare moidan háli gorí di raikkílam. Hétara siyasot goijjé, bekkúne goijjé. Tóile yar baade añí 2012 mazé Junor 3 taríkor baade siyasot lamonor baade añí honíkkolloi ducmoni no gorí. Onora iín zehénor mazé dháliba hotá. Añí honíkkolloi ducmoni no gorí, añáttu honíkkolloi ducmoni nái. Añí honíkkor doulotor uzu laloc no gorí, honíkkor kurusir uzu laloc no gorí. Honó partir zimmadar óibolla añáttu tamanna no accíl. Mane de, ki accíl, añí hádem ói hédmot gorat táikkum, onorare rasta dahái diyat táikkum. Yar baade onora solutionor mazé aibá. En no ne de? Tóile en honó manúic no táibo, zon zon bekkúnore añí nizor nizor golotire dahái di, onora nizore nize báfi soón. Háfez Solime dahái diyé de yián ki añárar loi ducmoni goijjé de, ki añárare faida goijjé de? Onora nizottú nize fusár lon. Tarfore yó one buzí no faille nizor bidiyóttu fusár loi soón, nizor egana gucthittú fusár lon, nizor partir membar ókkolottú fusár loi soón. Háfez Solime ki goijjé de yián? Háfez Solime tuáñra bekkúnore nizor goloti goródde iínottún toba istekfar goríyaré sídar uzu aibálla tuáñrare dahái diyíl de. Olekin tuáñra iínoré ducmoni buli tháijjo, há? Onora iínoré criticize goijjó. Kiyólla goijjó de? Cúdu nizoré nize basaibálla, nizor party basaibálla, nizor capacity basaibálla en goijjó de. Tóile onora ekkán ciz yián buzí soón. Háfez Solimor uggúa lofzó onora báfon. Foicá ala loi di loiyaré siyasotdan ókkol. Zon zon, alhamdulillah, añár loi mille diyó asé, añí taallukat goijjí diyó asé, tóile añí tarár loi boiyaré hotá hoiyí diyó asé. Zon zon hoóidde ebbere. Olekinor bútore, añár bútore honókkan honíkka gomán faiyó né? Añár bútore honókkan sitting añí faiyó né? Yián onora kúli hoói do. Onora zodi faiyó de óile añáre hoói di faribá. Kiyá no fode kiyólla hoilé, añáre Allaye hár cizor laloc ziyán asé, yián mukammel gorí loféla yián Allaye. Na doulotor uore laloc asé, na kurusir uore laloc asé, na nam hamaibálla laloc asé, na biya cadi goríbolla laloc asé, na ayaci goríbolla laloc asé. Honó ekkán ciz Allaye añár bútore no rakí, bekkún clear gorí Allaye lofélaiyé hín. Híyar baade añí Háfez Solimullah moidanot laimmi, moidanot laimmi baade koumor solution tuwai diya. En no ne de? Tóile onora Háfez Solime zedún hotá hoiyé, 1300 tokorir hoiyé añí. Híyar baade Disembor 2023, Disemboror 31 tarík foijjonto 1300 tokorir lami giyé goi. Híyar baador gín beci laimmi diya. En no ne? Tóile ér bútore añí Háfez Solimullah ekkán hotá no hoi. Kiyólla no hoi de? Yián añár koumor mustakbel, añár koumor zomin, añár koumor ettefakiyot, mane, añár koumor gorib gondar halat. Onora bekkún, zetará de foicá asé, hétara settle ói zar goi, zetará gorib asé, hétara óde óde za za zagat de táiye goi. En no ne? Tóile onora ekkána gorí báfo sai. Allar hañsé onora bekkúnore juab diya foribó né ki? Gaga Háfez Solimullah ttú juab diya foribó de. Onora zedún siyasotdan, añí honíkor nam no loi maziya. Onora zedún siyasotdan ókkol asó, zedún dhoóñr dhoóñr alem kuwalodde manúic asó, zedún mufakkir kuwalodde manúic asó, zedún foicáala kuwalodde manúic asó, awam, ailla, zailla, murailla, zedún asó, bekkúnottú Allar hañsé juab diya foribó. Aññí gaa gaa Háfez Solimot tin juab diya foribó de yián no. Allaye hoói diye Kuran Córifor mazé, Bismillahir Rahmanir Rahim. Kiraman katibina ya'lamuna ma taf'alun, en hoiye. One, tóile en hoile, zin awam asé, ailla zailla murailla, zine to buzi no farer. Lekin alem ulama ókkol, mastor ókkol, fanna ókkole to buzi farer fanna. Yiánor mani ki diya? One, tóile onora nizottú nize fusár lon, nizor hándanottú fusár lon, Háfez Solime hoiye de hotá honnán buru óiye de yián. Hotá honnán golot óiye de yián. Fusár lon. Híyan baade yó no buzón na, aiyó Háfez Solim loi tebulor mazé boiyó. Háfez Solime híyanor uore onorar loi discuss hámaká goríbo. No goríbo de endilla kessú nái. Kiyá Háfez Solim óde íba tuáñrar hádem. Mane, aññí hátore uore mikká no tulí. Aññí honígolle át no milaiyóre no táki. Aññí honígolle, honígore solution olla dawot no di de endilla no táibo. Kiyá? Añáttu añár koumor solution lagedde, añár koumolla zomin lagedde, añáttu kursi lagedde na, añára ziba subject asé ya, añárar ziba, añárar zomanar manúic asé. Há, añárar zomanar ze manúic asó, ín bekkún fúrai zaibar to óiyo, 70 bosór, 80 bosór, 60 bosór, héndilla bekkún ói giyé goi, yar baade ehón añárar nosol, yar baade añárar nati-futir nosol, bekkún aibó de, añárattú solution to abar dehalla, añárar fura koumor nosololla, añárálla gaga no, añár fuaindólla gaga no. Tóile onora nizore nize báfi só sai, añára hín kissú goijjí de así na? Nái. Añára cúdu nizor nizor settle keéngorí óiyum de, híyanor uore báfi de, añára ijtimaiyat honódin no báfi. Tóile aññí goto tokoriror mazé hoiyí, añárattú ehón kissú nái, cúdu uggúa cis táki giyé de, híba óiye de ARU. Híba 57 country ye añáráre ujudor mazé aní diyé de, híbar mehénnot goijjé de manúic añárar bútore asé, añára zani bekkúne hoi fare. Honíkka dawa goillé yó no óibo, honíkka íba hári loiyum hoilé yó no óibo, híba banaiyé de manúic asé, yar baade banaiyaré Ruáinggare miras hísabe diyé de íba. Tóile íba honíkka zodi hoó de óile no íba, DG r de asé family ARU, íba family r nam mazé goijjé de hoilé, yíano golot óibo, kiyá golot óibo de? 57 country ye hoi fare íba honnán mazé registry óiye, honnán mazé registry óiye. Yar baade yó tuáñrare íba Ruáinggar namot buli hoi ar kiyólla salabar, kiyólla soler, yían onorattú buzá foribó. Onora ze dilla gorí elzam lagaiba lago, ze ziyán báfiba báfo, híba ARU hoó de íba cúdu uggúa cis tuáñralla baki asé de, ar honó kissú baki nái. Mane, tóile ehón Arkan fúrai giyé goi. Ruáingga ókkol ehón sol mol zin Mondhúr mazé asé, ikká ikká refugee óiyaré asé. Hín bekkún Mogor adde Borma government or galor bútore góilla asé. Hér onorattú hátiyar táiti táiti zodi atom bomb táke de óile, tuáñra Mogor adde Bormar galor bútore góilla giyé. Zedúkkunor mazé Bormaye Mogore ói lofela beça há goi yián hoibó, héttor mazé tuáñrare Moge saiyot bóriyaré mari félaibo clear. Mane, yían onora buzor. Buzí baade yó onora no buzó fán gorí, nizor nizor bahaduri deháiballa, nizor nizor kabiliyoti deháiballa, onora duñrot diya. Mane, tóile duñra híbar honó laf nái. Laf asé né nái? Tóile ehón aññí onoráre yián hoiyúm de, ARU hoó de íba, ehón zibá DG asé, íba honó íbar jagir no. Kiyá honíyar nam no dóri hoiyúm de, nam no dóri de. Tóile íbattún aró behétor manúic zodi Rohingyar bútore asé de óile, íbaré yó DG banai dit fare. Hone 57 country re Rohingya banaibó de no saiyó. Rohingyare muúntu loi ziyaré ekkán design goríbo de íba, bahana goríbo de. Banaibó de hone 57 country. Onorá ín age yó hoiyí, ehóno hoóir. Íba Rohingyar de hári loibar hók nái, gobdari goríbolla hók nái, íbare mithaibálla hók nái, kissú nái íba. Íba 57 country OIC r command or mazé asé de íba. Hétolla onorá íbar uore zodi onorá golot solot báfo de óile, íbare báñgibálla onorá golot solot party bano de óile, íbare mithá felibálla duñrot de óile onorá nize mithi zaiba goi, íbare mithái no faribá. Yián óiye de sobse dhoóñr hotá. Tóile ehón añárattú ki gorá foribó hoilé? Aññí goto tokoriror mazé hoiyí, 500 sówa manúic eçe ham gorédde asé, ar ehón bicí bicí youth ókkol eçe hissá loiyé de asé. Goríbo dile tará ham age zaiyére. Lekin onora bekkún miliyaré zedún asó, siyasotdan, alem ulama ókkol zedún asó, bekkún miliyaré ARU re onora strong goró sai, ARU re takatwar bana sai. ARU zettót mazé onorattú takatwar boni zaibou goi, héttót mazé onora hud bohut takatwar boni zaibou goi. Ehón onora yián hoi faro né? Onorar ICC r mamala híyan, ICJ r mamala híyan. Ehón dor dorar, kiyá? Ehón añárar maincé zetará zeçá hoddé zeçá hoddé golot goijjé, zetará zindi zindi statement ókkol diyé, híinor dara añáráre añára ki gorí felaiyí? Mithá felaiyí, hótom gorí felaiyí. Mane, duniyait din házaro gal asé, añárálla añctho doccán gal mater de híin bon ói zaibou goi hán na. Kiyá? Duniyai dekké, duniyai hoór kiyá? Tuáñra nize zuban diyaré hoódde hotá híin. Híinoré translate gorí duniyairé fúnar. Enne? Tóile tolla, onora meherbani gorí bekkún eri diyaré, onora zan zor bote tete. Buzí faijjó yá. Mane, onora ehón takriban siyasotor laimmé de añárar koum 48 lóti, 48 lóti añárar Kawal sáb, añárar fonná ala ókkole siyasotor moidanor mazé duñre, homar de beci ri, mane, lekin onora bekkúne buzí faijjó. Onora honíke honó zagar mazé zaiyaré mokbul ói no faro, mokbul ói no faribá yó. Tóile ehón onora bekkúnottú ki gorá foribó hoilé, مٹا دو اپنا ہستی اگر کچھ مرتبہ چاہے، کہ دانۂ خاک مل کر گلِ گلزار ہوتا ہے۔ Enne no de, onora bekkúne nizor nizor pozicon eri di felaiyaré, onora bekkúne ijtimaiyotor mazé aiyón. Ijtimaiyotor mazé aiyaré, ze ziyánor kabel, zar dara ze hamman hól óibo, híbare yíanor mazé fit goríyaré, híbare zaga yíanor zimmadar banai di felon. Híyar baade bad baki zedún asó onora, membar hísafe, helpar hísafe, onora cis yíanor uore ham gorón. Tóile bekkún zettót mazé héndilla gorí ettefakiyor mazé aái zaibou goi, Allaye نصر من الله وفتح قريب, onorar muúntun aní di felibó. Enne no de, tóile onora híyan zodi no goró tóile, nizor koumoré hálak goijjó de yíanot, onora bekkún zon zon hissadar. Nizor zominoré hótom goijjó de yíanot, onora bekkún zon zon hissadar. Mane, nizor koumoré kotol óiye de yíanot, nizor koumoré zulum óiye de yíanot, onora bekkún zon zon hissadar. Tóile ekkán rasta asé de yían, ehón ziyán dahái di, híyan onora Allar hañsé toba goríyaré, Allar hañsé sójida foriyaré. Allar dorbaror mazé foór asé de andár nái. Allaye foór gorí dibo hámoké. Onora Allar uore tawakkul rakó, Yurop, Amerika, Esiya, oinno oinno dhoóñr dhoóñr kantrir uore ekin no goríyaré. Onora duniyair situeconore stadi gorón. Onora soón, ek muth manúic Folostinor, ek muth, ek muth. Yurop, Amerikar mukabelar modde ek muth manúic ín. Fura duniyair dhoóñr dhoóñr híro ókkolore cíkos di felaiyíl de no? Mane, tóile dhoóñr dhoóñr dawa goittó de ekkán hókumot Israil, ítara hókumot cíkos di felaiyíl de no? Mane, tóile ítara zulum goittó goittó hód nái. Mogor ítara Allalla duñredde tolla, Allare razi goríbolla loredde tolla, Allaye hétarare bekkún tarar kussar modde dhal di felaiyé, tarar damonor modde dhal di felaiyé. Allaye tarare mokbuliyote mokbuliyot diya táiye goi Allaye. Héndilla onorare añí arekkán mesal dahái, Afganistan, 43 country, 43 country mazé dhoóñr dhoóñr super power dec ziín asé, ínottú asé bekkún. 20 bosór 43án dec loiyaré larái goijjé de tará. Ki accíl besaraindottún? Bangasura hattúc, bangasura raifol, bangasura fistol hín loi goríyaré Allaye tarare aziya duniyar modde top levelor modde ekkán islami hókumot banaiyaré duniyar muntu aiyé goi. Aziya tarar kamiyabi asmanot foóñsor goi. Mogor kiyá? Ín cúdu Allalla goijjé de, Allalla razi goríbolla goijjé de tolla. Ére honikor mufad nái de tolla. Honikor Kurusí nai de tolla, Allaye ítarare hámuke zitai diyé. Enne? Tóile onora kiyá ziti no faitta? Onora hámuke ziti faribá. Onora 4 miliyon hoódde manúic ín hom no. 40 lak manúic, bicí manúic. One, onora endilla son, arekkán son. Filippin. Filippine duniyar honikor alakat no saiyare, OIC r alakat uddá no loiyare tara, tara nizore nize aijja ki boni giyói? Zominor girós boni giyói goi. Kiyá hoile, hétarar bútore sadakat, صداقت چھپ نہیں سکتے بناوٹ کے اصولوں سے، خوشبو نہیں آ سکتا کاغذوں کے پھولوں سے۔ Hétarar bútore sadakat asé, hákikot asé, amin adde sadek asé. Hétolla Allaye hétarare kamiyab goijjé. Ó añárar Ruáingar siyasatdan alem ulama ókkol, onorar bútore hákikot asé né? Onora hók tuwódde óine, onora monzile moksódot foóñsi kiyá no faror? Onora sadek adde amin nai de né tuáñrar bútore? Sadek adde amin asé de óile, onora honó uggwá manúic endilla sadek adde amin boniyare koumor muúntu aiccó né? Zibá aiccó, híba ódode dakala boni giyói. Kiyá lalci raki no fare de. Lalci beci hótara cis. Lalciye duniyar modde koumore hálak gore. Lalciye koumore tonozzuli gore, lalciye koumore zilloti gore, zillot gore. Tóile añárar te lalci beci. Añára maincór ze fottí hái de yián, ar zone de de yiánore beci dhoóñr buzi. Nize ek thiañ, ملے خشک روٹی جو آزاد رہ کر، ملے خشک روٹی جو آزاد رہ کر، تو خوف ذلت کی حلوے سے بہتر۔ Ó Ruáingga ókkol, onora nizore nize, añára nizore nize duk gorí hái, duk gorí loi de, duk gorí sole de yián cíki na. Honike 4 ana dibo, 10 thiañ dibo, eén goríbo, háirator uore añára endilla kiyá dilcospi rakí, añára ar zone dibo de yiánor uore. Añára eén gorí ki añárattún tamanna arzu tái zagói, eé? Nize húde dhoóñr dhoóñr cáir ókkole hoódde, sada bát, bát fanit bizaiyare onora hái fet bóri gúmzai táko. ملے خشک روٹی جو آزاد رہ کر۔ Ziyán azadir sáte onora hái faro. Onora kéti goijjó, bari goijjó, héçe dán óiye, soil óiye, ziyán óiye, hák mori sural onora zin gor, ín onor keñce keñce golibo. Óite monsol uwa hábar de yián loi tuáñr mustakbel no táibo, tuáñr zomir mori zaibo goi, zomir, zomir. Tuáñr ziyán zomir asé, híyan mori zaibo goi, yá añárar Ruáingar zomir bekkún mori giyé goi, ki alem, ki mastor, ki siyasotdan, ki foicála, bekkún mori giyé goi, zomir mori giyé goi añárar. Añárar zomir mori giyé goi de tolla, añára hók hotá hoi, misá hotá duniyar modde añára. Añára misá hotá endilla gorí hoi de, endilla gorí hoi de, zen niki hók hotáre añára cufa félai, direct, clear cufa félai añára. Hók hotá hoódde tar immikka gola félai añára. Lekin misá hotá hoódde yiánor modde tók gorí zaiyóre maincé support gore, hók hotá hoódde yiánor modde support no gore. Zodi onora hók hotá hoódde yiánor modde support goittá buli, Háfez Solime 1300 gorí lamaiyé buli hoiyé onorare. Ere misá hotá hoddúr asé, hók hotá hoddúr asé, onora ke tuwaisó sai. Tuwaile laf faiba onora. Here misá hotár alfaz uddú no hoiba are, honikalla ducmoni goijjé de yó nai. Mane, ze zeddúr faida goijjé, yián faida dahái di, ze zeddúr gunári goijjé, yián gunári dahái di. Mane, ze zeddúr nuksan goijjé, yián tare nuksan dahái di. Há? Ze zeddúr bálai goijjé, yián tare bálai dahái di. Toi yián mazé Háfez Solim ebbare dhilla dhilla, Háfez Solim ebbare dhilla dhilla no. Tui buzár modde bedhanga ói giyé goi de tui. Kiyá hoilé, Háfez Solime tui gom goijjé de yián dahái diyé, háraf goijjé de yián dahái diyé. Ere bútore Háfez Solime dhilla dhilla ki óilo? Há? Ó buzaiya ókkol, ó akol ola ókkol, mane, tóile onora hámuke, onora zodi hók buli hoiyére, onora awaz dódde óile, onora koumolla duñródde óile, koumolla bálai báippode óile, onorare Allaye hámuke kobul goríbo. Walekin añáre maincé gom houk, añáre maincé dhoóñr houk, añár kursi yián tákouk, engori goródde óile, تعز من تشاء وتذل من تشاء. Há? تعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. Izzot doiyó Allah, beizzoti goróyó Allah. Mane, tóile onorare arekkán mesal diyí onora. Pakistanor son onora. Yián hone cupaiya, honike cupaiya cis no yián. Imran Khan, Pakistanor zedún party asé, bekkún ek torof, Imran Khan ek torof. Fura duniyai ki Yuhudi, Nasara, Hindu, Musolman, Kiristan, zedún asé, fura duniyai Imran Khan olla fol ói giyé kiyá? Aziya foijjonto héttor uggwá lidar hono dece lon no fa. Héttor lidar iba. Mogor Pakistanor awame ibare kodor gorer, Pakistanor siyasotdan ibare kodor no gorer. Mane, kiyá? Ítara hámaká iba zodi monte de tarar zedún golot goijjé de asé, bekkún dóra fori zaibo goi, bekkúne tara saza hái zaibo goi, etolla. Aijja duniyaiye Umamul Muttahida lóti loi zedún dhoóñr dhoóñr edara asé, bekkún awaz dedde, Imran Khanore zulum goródde tuáñra, en hoiyé. Óiye, ó Ruáingar siyasotdanore añí yián hoito saiyum de, ó Ruáingar siyasotdan ókkol, ó Ruáingar alem ulama ókkol, onora nizor koumore zulum goródde, onora nizor zominore iri di felódde, onora nizor zominore hára felódde. Mokka diba, Mokka diba aziya fura Arkanor zominor mazé kabes ói giyé goi, kobza goijjé. Noile ehón añára Mogor zulumot, Bormar zulumot. Añára to cúrur tiloti zulumot. Moge añárare, Bormare boli banaiyare, Bormar tabbe kuwalaiye Moge añárare zulum goijjé. Moge añárare zulum goijjé. Bormaye de zulum goráiye de, Mogore muntu diyare. Mane, aziya hé Mog zodi añáralla bála bari fere, noile ki bábibo? Borma governmente zulum no gore, no gore hoile, aziya sone, net hone bon gori diye, governmente bon gori diye, hone Moge bon gori diye na? No fare. Tóile yar bade zodi añárare Moge zulum goijjé hoile, Borma governmente zulum ehóno gorat asé añárare. Tóile Borma governmente ehón añárare mara, lorabar, dórabar. Halloi Mogloi mukabela gorá foribo de kiyá? Añárare age añára zodi ekzonolla ekzon ducmon táileyo, etto ducmon no accílam, zettór iya banai di félaiye añárare. Banai hone diye? Moge banai, Borma governmente banai diye de. Kiyá? Añárar hodún masum ókkol, gorib gonda manúic, ailla zailla murailla hínore hátiyar di, hoto zo, hoto Mongolor lorai gore giya. Ó, tuáñrare nationality do no dide manúic. Tuáñrare aziya foijjonto tuáñrare Arkanor zominor hókdar buli hoi kobul do no gore de gua hókumot. Héte tuáñrare hátiyar diyare Mog loiyare lorai gora bad de, yián mazé tuáñra buzibolla hétare na holo nai de ni tuáñrattún? No. Tuáñra bahádur óite óite añí foila cúrut hoiyí, onorar de atom bom uddá táke de óile, tuáñra Mogor galor bútore ehón. Borma governmentor galor bútore, Borma governmente zettór mazé óitarare gosái di felibo, héttor mazé tuáñrare saiyot boriyare mara cúru gorí, yián añí foila cúrut hoiyí, ehón hoór. Tóile etolla, onora yó óile zinda ó na. Mane, onora yá óile zinda ó, añárar siyasotdan ókkol, alem ulama ókkol, añí hotá hoiddé, honíkar uore zimmadari no fura koumor. Nizore nize zetará siyasotdan buzor koumor, báfa sinta gorí yá buzor, koumor hók ola buzor, onora bekkúnor zimmadari nizor nizor hásti mitai di felai. Onora ekzon loi ekzon sina milai felon, onora ekzon loi ekzon hát milaiyare, onora koumor solutionor báfiyare, onora bekkúne ettefak de ettehad óiyare, onora bekkúne okto ibár modde óile, añára Ruáingga, añárar zomin Arkan, añára Ruáingga, añárar zomin Arkan, añára Ruáingga, añárar zomin Arkan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.